magsasaka. Buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, kabarangay! Welcome! Ato naman himalung-aw. Break time pan Lunes, Mayo 25. Kumusta, kabarangay? Yana nga halag. Kumusta an weekend? Uy, maupay an aton Sabado, Domingo, ano, inuran-uran kita. Tas yana, gisusunai, bisan kon gipapasui. Okay lang gihap, syempre. Praise God for this beautiful day. Fair weather. Monday. Oo, Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, nagmamaupay. Partners ta technical side dira, Chief Tech Joey Policarpio, Coach Yufen Buna Jr., ngan Engineer Mark Gagua. Ngada kita ka alas 4. Kasiring niyo wara. Yana nga Lunes break time. Wara gakialasti. Nagbaktas la. Balitaw. Kasiring ko nga di pa alas 2:30. Pero diri late, ha? Diri. Okay. Ano it aton pan-Lunes? Naka-recharge kita, ano, han yana nga weekend. Kumusta? Bueno, yana nga Lunes, an aton break time chika, mahiunong naman han aton mga hayupan. Wara didi kaatbang han mausig. Wara ta didi sound effects han miming. Asya iton kapanta, ano, kon may-ada kita ayam, piho man ta may-ada man uding. So, it aton mga chikiting dida ha balay, asya it magpakimiming. Samtang hi tatay naman it maki-ayam. Hey, ano an mga kadaan? Oo, ano an mga kadaan nga itinutubong han aton mga hayupan? Hadto, ano, sagmaw para han mga pasi. Pasi para han mga baktin. An pasi nasuso pa, ano, han anay. Tas gintutuonan la hira hin daliri, nasiring hi Coach Yufem didi, daliri. An mga kamanukan naman, tinutukdagan la han tikang mismo dida han sinako, ano nga aton humay. Ayos na, yana ba? It pag-ataman hit hayop, di na la basta-basta. Nalako da maano hin budget kay may nasinisiring dog food, may nasinisiring nga cat food. Tas ano an, ano pala, an ikaduha nga question, mahiunong han aton mga hayupan. An mga igindidiri ba adto, hala? Ano an pinaka-unique ngay-an, pinaka-unique nga ngaran hin imo pet? Hala, nahinunumdum ka. Siyempre, di ta hingangalimtan, ano, it nga mga pinaura nga mga miming dida. Uy, may-ada kami nagin uding nga hi Kuya Bay an ngaran. Ila kami liya. Kay ano nga Kuya Bay? Kay dida ha istasyon ko purota. Gigagasai, gigagasai na gad la. Hasta nga naluoy ak, pinurot ko kay damo hira nga magburugto didi ha luyo. Black and white. Udog intawon adto na hiya kay nasakit. Nasiring an doktor. Udog, ita sinisiring nga euthanasia. May-ada hit term didto ha New Zealand, kay tak sangkay, makihayop da man it hira pamilya. May term nira didto nga, it nga medical term para hit pagpapakaturog hit masakit nga hayop nga di na makaka-revive, ita wara na pag-asa. May-ada nira term. Nangalimot la ak, di man gud ak hiton familiar. Pinakiana nga nakaiya, ano it? Ngay-an, asya na. Oo. Naghigda pa udog dida ha vet. Adto nga amon uding nga hi Kuya Bay. Tapos, pag-ulian hita amon anak, nasiring pa ta iya ate nga, "Ay, largo, igpapalubong kan Papa, ha, kay it ngani para hi Mabel," ta usa naman hi Mabel. Kumo ani nga, pareho hit magbugto kay sugad nagdungan it hira nga naamon. Para bahoon pa hiya. Uy, totoo, han nakada na ha balay. Pag-abri hiya han iya basket, han iya cage. Udog, hi Mabel nag-aalirong ha iya, naghihinamot-hamot. Siguro nasiring hi Mabel, "Hala, di ka naman nahinga, Kuya Bay." Udog. Kauuraw gad naman, no? Ini nga, may-ada kita mga pinaura nga mga pets. Kuan pa naman nga mga kaudingan, nasiring iton siyensya nga nakaka-absorb hira hit aton mga burdens, nga mga inaabat, nga mga negativities, mga emotions nga mga negative, sugad hit sadness, nakaka-sense hira kon may-ada ka diri maupay nga inaabat ha im lawas, ira ka dinididgan, di ba? Sugad hiton. Tapos pag nalinog, numero uno hira nga una nga nalilisang, una nga naabat, di ba? Hit katnog hit kalibutan. Urog it mga uding, urog na it kaayaman, di ba? So, ha oras hiton kalamidad, nasiring it mga concerned groups mahiunong hit hayop nga ayaw niyo hingangalimti it iyo mga hayupan nga i-save da man. Kon di man niyo maisasalbar, buhii na la niyo. Para kay may-ada hira, oo, di ba, it nga survival instinct. So, asya it ha, kabarangay ngan ka-break time, ano nga iba-iba nga kadaan nga pagkaon, pag-ataman han mga hayupan. Napapansin ta it uding, nasabsab hira hiton sighot, di ba, ha aton paligid. Labi na ini nga paragis. May-ada talaga hira survival instinct nga matatawag. Maaram hira hit sighot nga makakaupa hit ira pag-abat, hit ira tiyan, sugad na hit paragis. So, there you have it. Uy, hala, hin-o it aton yana ka-live stream? Hello, wara pa nagyuyungaw-yungaw. Bueno, ugsa kita kumadto han aton una nga pahalipay, siyempre, naka-ready na didto ha aton master control. Ready na hira, hira Coach ngan hi Engineer Mark han break time chika. Oh, break time jingle pala. Ngadi la anay kita, ano, han aton importante nga part, siyempre, an aton short prayer. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga bag-o nga semana nga imo ha amon iginbendisyon. Salamat han maupay nga panahon. Naglalaom ngahaw kami nga sugad han mga naglabay nga semana, imo kami uupdan han imo presensya ngan han imo pagpanalipod. Salamat, O Dios, nga ikaw an amon buhi nga Dios, nga namamati nga nagbabaton han amon mga pangaraba. Padayon namon nga isinasarig ha imo it amon nasod Pilipinas. Ikaw it labi nga maaram, Ginoo, hiton makakaupay. Ikaw it labi nga maaram hit solusyon hit amon mga problema nga sugad han imposible. Pero nasarig kami ha imo para gumaan it amon mga pag-abat ngan magpadayon kami hit amon tagsa nga mga paniguro kada adlaw pagpakabuhi, pag-provide hit amon pamilya. Salamat, Ginoo. You are Lord over the Philippines, Lord Jesus Christ. We entrust to you our country. Thank you for peace that passes all understanding. Your peace, O Lord Jesus. Salamat, Ginoo. As for our personal prayers, Lord, padayon kami nga nasarig hit imo presensya ngan paggiya. Padayon kami nga panalipdi tikang hit mga karat-an, mga kataragman, ngan mga kalamidad. Buligi kami ha amon tagsa nga mga pagtadinguha, mga pakabuhi, para namon maihatag it mga needs hit amon tagsa pamilya. Katambalan para han may sakit, amon ipinangangaro ha imo, umabot it imo paghikap, ngada hit parte hit lawas nga kinahanglan mawara it suol, mawara iton mga pagduda ha hunahuna, Ginoo, mga pagkabaraka, mga pagkahadlok ngan kahulob. Ikaw, Ginoo, it amon labaw nga magtarambal. Salamat, Amay. Salamat han mga miracle healings para han imposible na pagtambalon bisan han mga doktor. Ikaw an labaw nga amon magtarambal. An buta dida han Bible nga imo gintambal, pinurutkala hin baras ngan imo tinuprahan. Nahimo na nga buhi nga mga cells para mahibalik an maupay nga vision o pagkulaw han tawo nga buta. Natuo kami nga diri la it hadto nga panahon han yaan hikapahatuna, kundi labi yana, Ginoo, nga nanginginahanglan kami han imo milagro. Natuo kami nga imo ini mabubuhat. Maano man nga klase hin sakit, basta may-ada pa nakatalaan nga mga panahon, anyos ha kinabuhi han imo mga anak, dudugtungan ngan tatambalon nimo, Ginoo, ngan tatagan hin kusog ngan maupay nga panlawas. Salamat, O Dios, ini an amon pag-ampo ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wow! Adi na hira nagpakita an aton mga kahampang ha live stream. Charmaine Caraga, didto ha Imus, Cavite. Happy break time ha iyo didton, Bro Jimmy and Charmaine. Idam Arlene, didto Canteros, yadi la ak naapipid. Idam Insi, kay naglilinaba ak habang nagkukulaw hit break time. Asya it dida. Happy break time ha iyo ngada, maupay nga halag. Thank you, Idam Arlene, han papuso. Happy break time ha iyo dida, ha? Ha Canteros. Baying Jennifer Gulmatico, ha Can-abong, have a happy break time with your family. Thank you han amen, Idam Arlene. Okay, ngadto anay kita hin reminder para han aton mga kababayan tikang ha Pag-IBIG. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President, pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na aabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sangkay pa nanginano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an Break Time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nagaabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nagaabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break Time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Amo an number one. Break Time. Amo an number one. Break Time. Thank you, Kuya Piping. Kumusta an aton mga suki dida ha Boulevard Massage Center? Maupay nga kulop, mga ka-break time, siring ni Ate Inda didto ha Pasay City. At sa mga masisigasig na mga kasamahan ni Ate Ruth. Uy, han una nga panahon, an amon uding diri magtuod. Magtuod. Mga buotan. Hin mga pagkaon. Diri magtuod hin mga pagkaon, nasiring hi Ate Inda. Kay ano? Kay suportado han mga isda. Kay asya man it karuyag hit uding an iya ngaran hi Chichay. Hi Chichay. Chichay, an maupay nga lola nga artista, no? Ni Bonjing. Lola ni Bonjing. So, suportado hit isda, oh. Di pa gimahali, di pa mahal an isda. Sabagay, paragkawil man, ano, hi tatay. An am naman ayam, an ngaran hi Tagani. Ay! An sikat nga drama ha 1980s, Tagani. Kay paborito namon an drama ha radio han alas 3 han kulop. Asya na, an Tagani. Pero an iya pagkaon sugad han amon pagkaon. Kay imili man hi Tagani. Ay, tara. Thank you, ate. Imili. Aba, speaking of imili, diri la hadto, yana labi na. It mga hayupan ta nga gig-iimilii. May na hit nira sinising dog food, may na cat food, nasaro pa, ano, hit aton mga dida prinito nga isda, prinito nga chicken. Igintatalingudod pa. Baha man daw. Kamanga pinaura. Naipusuan ta an answer, an istorya ni Ate Inda. Thank you, Ate Inda. Ngadto kita ha sulat, adi hi Kagawad Mirna Clarito Palines. Happy break time, Ate Ruth, ngan ha mga namamati ha aton programa. Happy Fiesta ha Santo Niño Sulat. Kadna, Ate Ruth, merienda hin ginat-an nga, wa man daw nga mga pagpaipa dida. Ginat-an nga palawan. Enjoy, Kagawad Mirna ngan Nanay Nene dida ha Loyola Heights, han marasa malahunat nga ginat-an nga palawan. Asya an ginat-an nga bisa daw la solo, ano, wara iba nga sun-od, palawan la. Naman, naman. Sige, enjoy. Thank you, Kagawad Mirna. Ngan Ate Nanay Mirna, dida ha Punta Maria, Kuya Eddie. Happy, happy break time ha iyo. Ano it iyo dida ginhahampangan nga mag-darling? Hala daw, ngadi kita han pagtaga kinadaan, ano, kinadaan nga paagi han paghayupan, pag-ataman, pagpakaon. An tradisyonal nga pag-aataman ngan pagpapakaon han aton mga hayupan dinha Pilipinas, diri la dinha aton ha este, in nakasalalay ha sinising backyard farming. Oo, an bininalay, ininuma nga pagtimangno. Ordinaryo na nga nagamit hin mga natural nga materyales, mga tira-tira, dida, bahaw, mga tunok. Maaya na it mga pet cats. Di na ba hira, ano, nakilala hit tunok? Kay igintatalingudod pa. Tungod man da, ano, it tawo nga makihayop. Masisiring ta man daw di kita mariwa nga buotan nga klase hin tawo, ano? Pakpakanta hira. Matyaga. Matyaga hira hit pag-aataman. O, may kahit igintatalingudod pa nira it ira hayupan. Tas iton nga nag-aasikaso pa hira ta mga kabaya, di ba? Oo, mauyatom la it hira hit pagsisinikyap. Nasiring ako nga han hadto, Iginmumukmuk la dida han abo, iginsusumek la ngin na dida han abo. Para dumidto na ha gawas an pag-aano han kabaya. Ano pa? Siyempre, para makatipid han gastos, samtang nag-aataman, an mga salin na la an para ha ira. An ayam ngani, basta may-ada la sabaw han tinola, kahuman or di kaya lauya. Siyempre, may luto, o, may luto hira. Asinan na ma. Oy, giuupay na. An manok, pag pinapapangaon, tinutukdagan la, di ba? Sinasabragan la han, o, humay. Pero yana kay precious na talaga it humay, it bugas. Di na dada igtitinukdagan. Pero kamahal man naman ini nga mga feeds. So, para han mga kahayupan hadto, labi na an kamanukan, ka free range man, ano, free range. Mga layaw. So, wala nagpapakabuhi hira ini nira. Mag-upay man la lugod, ano, magtambok la lugod, tas marasa an unod gintutula, mga native. May-ada dida ha supermarket, napapalit na nga mga free range. Kanan Magnolia, ano. Uy, totoo, magtirutig-a it unod. Na pareho da man hit native, marasa nga tinola. Ay, may-ada man an sinisi nga an tahop, an hintaphan. Di ba nagtatahop ngani kita han binayo nga humay, binayo nga bugas. Ira naman an binlad. Binlad. Binlud. Oo, binlud. Diri binlad. Tinatabog niya det binlad. Binlud. Ala, an baktin naman, an pag-aataman. Agi. May-ada ko napasyadahan nga sangkay didto ha Katumsan ha Arteche. Usa hit nagpapariko ha ira it ira baktinan. Talaga gigdadagko, eh. Ungod ma, mapahulas da ma kay pipira ka tangkal, pipira nga dagko, mga 90. Sugad hiton, Coach Eufem. Tas kagtataba pa man han gaway dida han palibot. Pero diri kuno hira na nagha-harvest. Nadiri hi Donya. Pagkaon han gaway, kagtataba pa man han tanom dida. Pero diri hira nangunguha. So, an pag-ataman han baktin, sugad-sugad han, ano, ataman na kamo hin baboy, ita, native. Pareho gad la da ma, ano, pinapapanabsab gad da ma. Tinutubongan adto hin sagmaw. O, di ak nakakatigaman gud kon may mga nag-ataman ha iyo dida hin baboy. O, ni, an wild pig ba? Wild pig, baboy. Ano it an kinakaon? Siguro sighot kay asya may titira. Ngayon, nanakop man la da mit hira didto, ano, hit mga ilahas nga manok, kon ano-ano, tamsi, kon makadakop hira didto ha guba. Uy, may-ada pa yana didto ha kairayahan baboy. Marasa it. Marasa, malinamnam it iya unod taba. Okay. Ano pa, an karabaw, siyempre, ano, Inam Arlene, hala istoryahay ba, kuno ta yadi nga ak Bonjack. Ano in hiya, hi Bonjack? Diri man ta makaon hit tunok. Aha, mimingga ada. Hihihi, kuno. Tas ita nabubuwasan na ngani nga sura, diri hiya nakaon. Basta diri pinirito, kaasi ba nga, kaasi. Nasing pa ak, Gigi Emily, mag-arte na yana, ano, it at mga hayupan. Sugad kan Bonjack, kan Idam Arlene Miming, di ngay-an nakaon da ma hit tunok. Ano kuno, ano na, ano nga tunok na la it ak. Tapos, nababaho na ngani it isda, kinahanglan prituhon. Good, might dida. Aw, siyempre, it karabaw naman, asya gad la gihap, ano, hinihigtan, hinahalin, pinapapanabsab, hinahalin. Wara pa gaada nagpaparigo hit karabaw yana, pinalulupog paglugaring. Uy, anay, hala, pagpapakaon kuno hit karabaw. Han panahon ngani hiton katmara o kahuhuman hit katbari, pinakakaon hin dayami. Ha? Nakaon hin kuan, nakaon hin, Idam Arlene na la daw pag-istorya dida kay damo it im kakarabuan magtambok pa dama. Di gaada, dayami la it ipinapakaon. Fresh gad, ano, fresh nga kasighutan. Yaadto hit kasighutan. It iba kuno, o, dayami. Tapos, it nga mga magmara o kuan na, it nga dry na nga dahon hit mais. Ata, kawaraga hit nga hinsapal kuno hit lubi. Pero hit sustansya it nga mga uga. Ala, ngadto kita han tradisyonal nga pag-aataman han ayam. Siyempre, nga han uding. Kay yada la it hira hit balay, ngan hit natad. Siyempre, an mga, ay, nako, tagahuli ng pusa, ng daga, han uding. Ano naman, gindadakop han ayam? An iyo kamanukan, nasiring man. Ayaw nga ayaw gud pagtutubungi hin manok, ha? Hi Bantay kay aasyahon pagpinanmukuron it mga kamanukan. Di ba? Naayon kam hit. Baya na kay di chicken na, ano, it aton mga kaayaman nga hit kaudingan. Tapos bahaw ngani it luto. Gintutuon pa, di ba, Idam Arlene? Sun-uran na man han ira pinakasura. Kon, adi, adi, hala. Ano an mga tradisyonal nga tambal han iyo kahayupan, labi na it uding nga hit ayam? Di ba, natural hira nga nasabsab hit sighot nga nakakatambal ha ira. Ano pa it hikita mismo it magtatambal? Ano it iyo dida hin babaroan? Uy, nalakat talaga it oras. 11 minutos pa ngani. Ugsa mag-alas 4, ngadto kita, Engineer Mark, han aada nga akon igin-send. Hala daw. An kanta ni Miss Misay ngani. Kay para daw ini kan iya Nay Mirna. An Naglahong Pag-ibig ba adto? Asya, oo. Nay Mirna, ginpapa-reminisce ka ni imo baying Misay. Adi na. Naglahong Pag-ibig. Bakit mo ako inibig, gayong dulot mo ay pasakit? Dapat mo ba akong paluhain ng ganto? Kung may awa ka, igawad mo na sa puso kong ito. Nasaan ang iyong pangako? Pag-ibig mo'y tila naglaho. Noon ay kay saya ng bawat sandali. Kapiling ka, kasama ka, at nayayakap ka. Ikaw, ikaw lang ang inibig ko. Bakit bigla kang nagbago? Ikaw, ikaw lang ang laman ng isip ko. Ikaw lang ang iniibig ko. Nasaan ang iyong pangako? Pag-ibig mo'y tila naglaho. Noon ay kay saya ng bawat sandali. Kapiling ka, kasama ka, at nayayakap ka. Ikaw, ikaw lang ang inibig ko. Bakit bigla kang nagbago? Ikaw, ikaw lang ang laman ng isip ko. Ikaw lang ang iniibig ko. Ikaw, ikaw lang ang inibig ko. Bakit bigla kang nagbago? Ikaw, ikaw lang ang laman ng isip ko. Ikaw lang ang iniibig. Thank you, Miss Misay. Napapasige kita aton pan-Lunes nga break time. Ay, siring ni Idam Arlene, diri na kaon ta karabaw hit uga nga sighet. Malayo ang tingin ni Marites. Ni Marites pala it ngaran hit imo, ano tan ngaran han paanakon nga karabaw? An padi san Todo. Anay mait baktin. Diri na kaan hi Marites hit uga nga sighet. Malayo ang tingin pagdidako higot hit waray sabsabon. Malayo ang tingin. Maupay ka diri ha im nakulaw. Nagbubulaw ba? Sugad hit ayam. Giarami hit ayam, ano, magkuha hit aton, maglukmay hit aton kasingkasing. Nakulaw la hita. Pakurukonsensya paluluoy, di ba ta? Nagpapaluoy-luoy, labi na it mga may lahi nga Labrador. Hi Barty. May-ada namon bag-o nga uding, mga, kuan na hiya, 5 months na ada hiya. Didto la daman ni Kuya Alex hi Puruti ha Boulevard, ha nagwo-walking hiya. Kagigagasai, wara hiya gigikan dida han may yungod han siki. Napapurot talaga hiya, napa-adapt. Gigagasai na gad la, wara na barahibo. Itumi pa gud, itumi. Maaya na. As in, nakikiaway na kan Mabel, nakikidulong pirmi. Ta kay hi Mabel kay nalalagas-lagas, iritable. Pirmi la nagpupusngak. Ta kay it nakakaobserbar kami, siguro asya it character or personality hit mga black cat. Makidudulngon. Oo, playful nga ura-ura. Bah, kay gidakoi na hiya ha taas na. Giitumi, green it mata. It ngaran niya hi Matias. Kay may-ada namon ginkulawan nga sine ni, hin-o ini nga aktor nga Aquino nga cute. Hi Matias. Hi Matias an iya ngaran. Nahihimo hiya, may hiya power nga extraordinary power. Nahihimo hiya nga uding nga itom. Ay. Bawo, ala, pag last piece kita, usa kita tumiklop han aton break timetable. Sige, ngadto kita hin aton finale. Bawal na Gamot by, cover by Sir Dodji Pumasin. Okay, take it away, Engineer Mark. Happy break time, oras. Thank you for your soulful rendition of Bawal na Gamot, Sir Doji Pumasin. Thank you. Ay, palanat an ak igintambal, hit yadi nga ak nag-iisang doggy, nasiring Idam Arlene, han waray kakaon, ak hiya ginpainom hin hatok nga mayda asukar. Ginamit la ngani ak hin dropper kay waray na at hiya. Diri na nanganga, waray da man na hiya bubuhat. Gasi ko ba kay mababay na hiya. Maupay kay kinabuwasan, pagkita ha ak, diretso nagkilwag an iya ikog. Ak na ma hiya gintubungan. Maluoy, yada ulitaw, nahibunjak. Ay! Ayam ngay-an. Ayam ngay-an ni Bunjak, kasiring ko, Miming. Baa kay ak pa it gin-prepare over ba o it amon hayop nga nasasakit. O, naka-experience naman kami hit Idam Arlene kan Barty nga sugad na da ma hit tatibabay na. Upay na la, ambot na ano daw la, tan igintambal hit aadi nga makihayop. Basta, ak igin-aampo, bawo. Tapos, nasabot hira nga ini ginpre-pray kay nakulaw ha im hin makaluluoy. Naimin ada. Ug dinhi kita natiklop han aton break timetable pan Lunes, Mayo 25. Ngaran nira Chief Tech Joey, Admin Bobski, ngan Coach Eufem Buna Jr., ngan Engineer Mark Gagua, kay kaniyo ka break time. Magkahanginan Ate Ruth. Nagpapasalamat. Otro maupay nga kulop. God bless. Hasta la vista. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, mga anak hin mga parauma ha Eastern Samar nakatangpos ha kolehiyo pinaagi han scholarship program han DAR. Igindasig ngan mapaso nga ginlamano han Department of Agrarian Reform, Eastern Samar, an duha nga mga kabataan han Agrarian Reform Beneficiaries kon ARB sa probinsya nga malangpuson nakatangpos han ira pag-eskwela ha ilarom han DAR Scholarship Program kon DSP DARBS. Ini nga programa han gobyerno in nagtutuyo nga mabuligan an mga anak, dependents, han mga parauma nga makakuha ngan makatapos han mga kurso nga may kalabutan ha agrikultura ngan pangisda, basi magin sandigan han mas progresibo nga sektor han agrikultura ha rehiyon. An duha nga scholars nga ehemplo hin determinasyon amo hira Elmera L. Quijano, nga anak ni Alma L. Quijano, usa nga parauma ngan 14 anyos na nga benepisyaryo han DAR tikang ha Barangay Kalutan, General MacArthur. Hi Elmera in grinadwar han kurso nga Bachelor of Science in Agribusiness didto ha Eastern Samar State University, Salcedo Campus. Ngan hi Mary Grace B. Quijano nga taga Barangay Calicoan, Borongan City. Hiya naman in madasigon nga nagradwar han kurso nga Bachelor of Science in Fisheries ha main campus han ESSU. Hi Mary Grace in anak ni Godofredo D. Duzon, usa nga maduruto nga parag-uma hin humay, mga utanon, lubi ngan naghahayupan, ngan 10 na ka tuig nga agrarian reform beneficiary. An pagdarag-an hini nga mga batan-on nga scholars in nagpapakita hin determinasyon, importansya han edukasyon, ngan han paniguro han mga pamilya nga parag-uma para han mas masuna nga kabubuwason. Ginalauman han ahensya, an kalampusan hini nga scholars in magigin mitsa han pangarap han iba pa nga kabataan han ARBs. Kargado han misyon nga bag-ohon an ira komunidad, ngan dad-on ha kauswagan an sektor han agrikultura han nasod. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba pa nga balita, Krisha May Taharos han Eastern Visayas, nasikmit an pinakauna nga gold medal ha 2026 Palarong Pambansa. Waray nakapugong han kamadagmit ngan talagsahon nga kamarig-on han pambato han Sinirangan Visayas, Region 8, nga hi Krisha May S. Taharos, katapos niya masikmit an pinakauna nga kampyonato ngan bulawan nga medalya ha naarangkada nga 2026 Palarong Pambansa ha probinsya han Agusan del Sur. Gindominar han tisulod nga grade 10 student athlete an secondary girls 3,000 meter athletics event, kon diin iginpakita niya an waray pagkabutlaw nga determinasyon ha track, ngan ginbayaan an iya mga kakompetensya tikang ha maglain-lain nga rehiyon han Pilipinas. Ini nga nakakabilib nga kadarag-an in diri la tsamba kundi usa nga pag-utro han kasaysayan. Hi Taharos liwat an nakakuha han pinakauna nga gold ha pareho nga kategorya durante han 2025 Palarong Pambansa didto ha Ilocos Norte han nag-agi nga tuig. Tungod hini nga iya back-to-back title, pinamatud-an han Pride of Eastern Visayas nga an pagigin determinado ngan pursigido ha training an yawi para han kalangpusan. Ini nga dako nga pagdarag-an ni Taharos in naghatag hin dako nga kadasig ngan enerhiya ha pag-abri hiton prestihiyoso nga nasyonal nga kompetisyon para han delegasyon han Eastern Visayas nga mas kilala komo Golden Stingers. Pinamatud-an la hini nga rehiyon, nga an Rehiyon 8 in diri napaurhi ha pag-abot hiton paisan-isan na sport nga track and field, nga nagpapabilin nga alerto ha pag-alsa hiton ngaran han rehiyon ha nasyonal nga entablado. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha pagsil-ing naman han mga panhitabo ha kaulohan, Deputy Director General han CIA han Amerika magigin bisita ni President Marcos Jr. yana nga kulop ha Malacañang. Magigin bisita ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. yana nga kulop ha Malacañang hi Michael Ellis, an Deputy Director General han Central Intelligence Agency, CIA, han Amerika. Alas 4 hit kulop, nakatalaan an courtesy call kan PBBM han CIA official nga nakapot han ikaduha nga pinakahataas nga posisyon han ahensya. 14 nga Pinoy seafarers talwas ha pagbunggo hin mga barko ha Nigeria. Talwas gihap an 14 nga Pilipino nga seafarers katapos magbunggo in usa nga container ship ngan hin usa nga oil tanker ha Onbona River ha Nigeria han Mayo 20. Segun han pahayag han DMW ha ira opisyal nga Facebook page, largo nga naglansar hin emergency response procedures an Nigerian Maritime Administration and Safety Agency ha kooperasyon ha mga lokal nga piloto ngan iba pa nga awtoridad ha duruongan para masiguro talwas an mga tripulante. PNP Chief nananawagan kan Senator Bato de la Rosa nga papangibabawon an sense of duty ha butnga ha nagpapadayon nga manhunt ha iya. Nag-apelar hi Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. ha anay hepe nga hi Senador Ronald Bato de la Rosa nga irespeto an tsapa, uniporme ngan institusyon nga dati hini nga ginserbisyohan. Inin para masiguro an mamurayaw nga resolusyon ha butnga ha nagpapadayon nga operasyon agod matultulan an senador nga yana ipinadadakop han International Criminal Court, ICC, dara han war on drugs han nakalabay nga administrasyon. Publiko, pinaiiwas han PNP nga humarani ha linaprak nga building ha Pampanga. Istrikto nga nakikipagsumpaya an Philippine National Police sa mga lokal nga awtoridad ngan emergency response units kasunod han paglaprak hin usa nga ginhihimo nga building ha Barangay Balibago, Angeles City, ha Pampanga, kakulop han aga. Segun kan PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr., largo nga nag-deploy an ira mga tawhan an Police Regional Office 3 ha lugar para umalalay ha rescue ngan retrieval operations, sugad man ha pagmando han trapiko ha lugar. Ha kasumpay nga balita, an Bureau of Fire Protection nakatutok naman ha pagkuha han iba pa nga biktima han napiit ha linaprak nga building ha Angeles City, Pampanga. Samtang an mga atleta nga makakasikmit hin mga medalya ha Palarong Pambansa amo in makarawat hin incentives tikang ha Philippine Sports Commission, saad ni President Bongbong Marcos. Ug ha langyaw nga labnasan, hi US Secretary of State Marco Rubio ha iya pakikipagkomperensya kan Foreign Minister han New Delhi, amo in nagpabati nga may-ada na dako nga progreso an nahinabo ha mga paniguro nga magkaada hin kasabutan pankamuriawan an Iran ngan han Amerika. Samtang por lo menos 17 ka tawo amo in nawawara ngan tulo in namatay pagkatapos hin gisusulugi nga uran didto han tay-aw nga distrito han Chongqing ha southwest China, sumala han state media. President Donald Trump han Amerika amo in nagpahayag niyan han Sabado nga nagkamay-ada na hin mas haluag nga pagkasabot ha butnga han Amerika ngan han Iran, ngan mamahaluag na daw adton ginkasabutan, largely negotiated, ngan igin-anunsyo nga posible na ma-reopen an Strait of Hormuz. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Radyo.